mola mo khutletse sebaeng ayo tala yolo ya katawu ya ka ba botanya ke khametse gele ke tsena ka magele na isega ke bokoswa mola mo khutletse sebaeng ayo tala yolo ya katawu ya ka mabota ke atalasa ke khametse gele ke tsena ka magele na isega ke bokoswa jwale ke la magele jamma mogao jamma mogao ayo tsoale mo pasa kala mo tano tsa masuga ao bela itsele abuwa jamoga jwale ke la magele jamma mogao jamma mogao ayo tsoale mo pasa kala mo tano tsa masuga ao bela itsele abuwa jamoga ndada zuwa jeje awodawale wala heseka wotaso ndada zuwa jeje awodawale wala heseka wotaso sabatu mola mo khutletse sebaeng khala yekgolo ya katawu ya ka ba botanya ke khametse gele ke tsena ka magele na isega ke bokoswa mola mo khutletse sebaeng ayo tala yolo ya katawu ya ka mabota ke atalasa ke khametse gele ke tsena ka magele na isega ke bokoswa jwale ke la magele jamma mogao jamma mogao ayo tsoale mo pasa kala mo tano tsa masuga ka o fela ke ntse ke re abuwa jamoga jwale ke la magele jamma mogao jamma mogao ayo tsoale mo pasa kala mo tano tsa masuga ka o fela ke ntse ke re hauwa hle mogena ke latela ka mola ya thekela e di tšhatša le gole le thomotsholo a difako ga le a tswa ka moedi bo ka le tabola pele ga masimo mabele a fedi ya ditlhogo ke tla ka momo ke mmakatala tlhasenyane ga dila ke tshematlaganyane se buang ke themedisuru tse ganong la suatlhe jale yona ke mondolo la epenya fela kgokgotsona tse kgolo le tsenyane tsena tsa madinyane lemong sena ke etsa dithotsela ke pana fogo se lefti di a tlhemoelelwa di le mabanka ke kgobola se fela lemong sena ke tlo dišapa di-20 not modisiphomela sebongo sa dikgela ke le gona di dila sa mmokotsana sello ke go pata ke nthosa ke pidi hetelela motho ke gokela majagati le ke kgakadilo mo ke dula sepakapaka ikgoba le kgolo tegane ga e tsamaye makgobatwaneng ya rialo ke nna tlhanya masoleng le ga le ka bala taletagile mokudu a leseaga ke le tshepisi ke le toganka ka go talele a bua madumela ga ke tletse megolo bane kgolotso ke qebala pelo le gana o fola ke motlhabane a ke tlhabe kgobe ka lemao mosotho e tla le bona digadi re setse mogao ga ke tladi mothwana ga ke phatsetse ke tsolola wa taka ke tlhatamolo wa majweng pokeletsong ya ditamane ka pasekete ke bone ga le japega kgomo le motho ba ne ba ditse ba iketile thoteng tsa taditlhanya masoleng gate ka digaobanya thete le phakatading ke ga se fita se batlantla ka dikgoka se a dumadi sa dikgabusa ga sefafo bontate mokapa wa šišatlhanya masoleng go kabaka mampatlhage ya basola le tlhokomela thama ye tshetlha maphaong a majwe e kgwepa ka mathematheano a ke kgwesene batho le tla solwa lemao le kgaodu le kgutlong sa sefapa ke le fela mo dife ke tsamaile ke tsamaile thotampe matlhaphadio mo ke tsa setlhaketlhakeng sa mmamonage ke tsamaya gatateng motho a sa ntsebeng ga itse bo tshwana le a sa tsebe botle ba mosadi wa gae a sa tsebe na bana ba ba kae lapeng duanto tiri time se ke kopanya dipalo se gotlile botsa sekolo sa dikgalake ke sentle ba le lona maobane maqitiqe ka ntseng dikgalake ba fuba ntse ba phela ba tshwana kwa ke maqaitseng go lona le ketile matlhaso ga e ka le mata ka dikgetlalo so ntshe mogoba le pota motse jwang ke sotlhe se ntlo thabeng nna le a bona le mathela le ngwape go tsile ba ka botawa le khutla di tshola ena ke na thaka tsena le tsepana mo kwallong ke nyatsitse ke nkgege na kala meloko ke phutsisa balo ile ka nketsang ke le tla selemela ke bone tlosa e tlo dumela bophirima molala o ga pa madi